Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 leh 9, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 leh 9. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Te cawˇ ve htaꞈ te chehˇ-oˆ. Hkuiˉ zuhˬ maˇ peuˬ teˇ hkeh lehˬ, awˬ yehˉ hu taˍ ve paw yaˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve loˍ de k'aw teˇ maˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh, oˇ kaˬ lo awˬ yehˉ paw ha te chehˇ ve yoˬ. Oˇ peˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ naˬ jaˇ-oˬ ve, paw yaˇ gaˬ-oˬ ve, oˇ ve teˇ hkui mvuhˇ naw ma naˆ tawˆ naˆ hoꞈ te hpehꞈ la leh, mvuhˇ tiˉ puiˍ ba leh mvuhˇ htehˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve, oˇ ve teˇ hkui yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo, yawˇ ve laꞈ sha paˉ lo nyi htaˇ, shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ bawˆ-a te leh hkaˆ le g'awˬ keu leh chiˇ mawˬ-a ve g'a mawˬ ve, laꞈ mehˍ paˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ teˇ hkeh lehˬ, yawˇ htaꞈ jaˆ leh yawˇ htaꞈ pawˆ chehꞈ-a te chehˇ leh jaˆ nyi-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ-a laˇ leh, yawˇ hk'awꞈ nawˉ vaꞈ-a ve loˍ de chi ve kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ-a laˇ-oˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ yoˬ law k'o, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ g'uiˬ dawˇ hehnˇ jaˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ chi kaꞈ yawˇ hpanˍ puˍ maˇ g'a. Chaw paˉ k'o, shaˍ bawˆ paˍ law ve, oˇ paˉ k'o laˇ chehˇ-a ve, hk'awꞈ nawˉ hiˉ de loˍ de hk'aw k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e te k'o, oˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ chehˇ-oˬ ve hpaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ peˬ k'o naˬ jaˇ-oˬ, ehˉ k'o paw yaˇ gaˬ-oˬ. Taꞈ iˉ hk'e te chehˇ-a, yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ haw paw chehˇ teˇ hkui, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ mvuhˇ tiˉ peuˬ cehˇ baˬ kaꞈ te laˇ ve pa taw, shaˍ bawˆ paˍ chi hkuiˉ zuhˬ chi ve htaꞈ bawˆ tuˬ htaw mawˬ ve chi bawˆ ve chi bawˆ liˇ leh, oˇ paˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve laꞈ mehˍ paˉ jaˆ ve laˇ heuˆ sheˍ ve, hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ leh, laˇ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ bawˆ jawˬ leh yawˇ htaꞈ te laˇ ve k'oˆ leh, laˇ chi shaˍ bawˆ paˍ pawˆ cheꞈ leh behˇ daꞈ leh iˉ kaˆ hk'awꞈ loꞈ-e ve. Oˇ ve teˇ hkui mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ cehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ keu-a laˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ toꞈ laˬ chehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ kaꞈ suh sheˍ ve, hkuiˉ zuhˬ maˇ peuˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ yehˉ htaꞈ hk'a sha sha paw g'a sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve hk'e le kiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, beˇ caˆ naˬ caˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve teˇ yanˇ, veuꞈ k'aˇ i-a laˇ k'o le, aˉ poꞈ kaꞈ shuiˉ keu maˇ g'a, awˬ to kaꞈ kiˇ ve tiˉ hk'a shiˍ kaꞈ tiˉ maˇ g'a hk'e le ve naˉ, kiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a hpuˇ puiˉ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 4, 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Nyiˉ tiˉ k'o nyiˉ-a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hoˆ-a laˇ ve pa taw, tawˆ-e kuiˬ teˇ hpeꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ dawˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Ca dawˇ tuˉ k'o maˇ tawˆ-o mehˍ, ca dawˇ k'ai maˇ g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ maˇ teuꞈ sheˍ ceˇ, maˇ teuꞈ laˇ ce k'o maˇ leh le. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. A ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve hehnˇ jaˇ-o ve mehˍ, maˇ ga laˇ g'a-o mehˍ, ga laˇ paˍ cawˬ sheˍ ceˇ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Dawˇ teˇ dawˆ baˬ laˇ ve awˬ kanˉ maˇ hpehꞈ tuˬ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ paˆ k'ai sheˍ, maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ sheˍ ceˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo, chi hk'e le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hoˆ behˬ laˇ ve, nyiˉ tiˍ-a laˇ ve, kiˇ jaˇ ve, te maˇ g'a-o ve hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ te chehˇ-a k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai puiˉ ve law k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Moˉseˍ paw la ve awˬ yanˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kanˉ te nyiˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o nyiˉ pehꞈ k'oˆ leh hk'e leh, yaˇ toˆ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ-a ve awˬ yanˇ, a shaꞈ nyi hk'awꞈ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ baˬ keu ve awˬ yanˇ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ kanˉ kaꞈ hkeuꞈ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ nyiˉ-a leh chi hk'e ceh ceh te tuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw Moˉseˍ ca paw tawˆ la ve le. Oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le paw la-oˬ. hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ leh maˇ g'a, nyiˇ shehˆ a pa gaˬ leh maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw k'oˍ hk'a dehꞈ g'a leh suhˆ tcuhˉ hk'a dehꞈ te leh, oˇ iˉ kaˆ hk'a leh oˇ lo de hk'aw ca teh ve, jawˇmawˇ yaˇ miˇ iˉ kaˆ hehˉ la kuiˬ neˇ laˇ g'uiˬ paw ca teh ve, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi mawˬ leh ca g'aꞈ ca nyi tcuh leh yuˬ tawˆ la htaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ la ce, oˇ Heˍbrehˇ chaw yoˬ tehꞈ shiˍ ve, haꞈ lo diˬ jaˇ ve pa taw maˇ tiˉ pehˍ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ te-a k'oˆ ve, cuˉ tawˆ paˍ haˉ caˆ k'oˆ ve, jaˆ nyi-a ve Mehˇriˆ aꞈ chi teˇ pawˆ tiˉ cuˉ tawˆ paˍ caˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ e yawˇ hk'e behˆ shiˍ veu laˇ leh Moˉseˍ cuˉ k'awꞈ taw piˇ leh uiˍ la leh, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh Moˉseˍ g'a uiˍ la taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ pa awˬ e awˬ pon Moˉseˍ paw la ve chi kiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw la ve k'oˆ ve chi tawˍ maˇ g'a law. G'a paw ve yoˬ, g'a hu-a ve, g'a haꞈ shaˉ ve teˇ g'aˇ ve hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu piˇ leh Moˉseˍ chi Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hawˉ yehˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a taˉ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ paw la htaˇ haˍ jaˇ kiˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu taˍ ve cawˬ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ leh, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Daˍyeˍlaˆ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ ve shu hkawehˉ ve, shu caˇ ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ va caw htaw chehˇ ve, venˇbaˆ g'aꞈ ca ve, teˇ maˬ kaꞈ venˇbaˆ ca maˇ g'a ceˇ. Daˍyeˍlaˆ chi hk'e ceh ceh hteˇ venˇbaˆ ca ve ca maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ venˇbaˆ ca leh g'aꞈ k'ehˉ a laˇ k'o, chaw htaꞈ tiˉ g'aꞈ k'ehˉ ve, chaw htaꞈ tiˉ g'aꞈ kaˇ ve nawˬ k'oˆ k'o, shu htaꞈ k'awꞈ deˇ tuˬ ve le. Daˍyeˍlaˆ hk'aˬ ma g'aꞈ k'ehˉ kaꞈ g'aꞈ k'ehˉ, hk'aˬ ma g'aꞈ ca kaꞈ g'aꞈ ca, venˇbaˆ ca maˇ g'a k'o, awˬ k'o yawˇ hteˇ jaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ awˬ teˇ maˬ ca tuˬ ve awˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Va htaw ve ceh tiˉ yoˬ. Bon lawˬ ve a pa taw bon maˇ g'a lawˬ tuˬ te piˇ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh peuˬ k'o 30 nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ lehˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ venˇbaˆ ca laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ hk'e te k'o, jawˇmawˇ k'o cuˬ yiˉ hk'a leh nyiˉ leh bon maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ tawˍ a laˇ-oˬ. Heˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te jaw meuˬ ve a ceh te ve yoˬ. Awˬ leuˉ maˇ te le. Awˬ leuˉ maˇ te, caˇ tuˬ ce le bon lawˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ te. Yawˇ te jaw meuˬ ve hk'e kanˉ, hawˉ yehˬ lo k'ai leh kanˉ te ve k'awꞈ la k'o, yawˇ bon yehˬ bon lawˬ ve teˇ nyi shehˆ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ bon lawˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Shu va htawˇ a ve hk'aw yawˇ yaweh leh yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te cawˇ ve kanˉ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha te cawˇ ve kanˉ te k'ai ve, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ maˇ te ve ceh ceh, G'uiˬsha yawˇ te cawˇ yawˇ te laˇ g'a ve kanˉ maˇ te laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'a maˇ haꞈ ve kiˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te chehˇ a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh kuˬ leh bon maˍ ve pa taw bon taˇ maˍ mehˍ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ hpeh leh cehꞈ piˇ ve nyiˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ meh kuˬ leh bon maˍ ve kaꞈ taˇ te, chaw naˬ gu na-e ve kaꞈ taˇ te, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ Yoˇhanˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ meh shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to mawˬ ve shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ leh, chaw yaˇ hkawˇ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e te taw nyiˉ tiꞈ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ bon maˍ ve yoˬ. Chaw naˬ gu na-e ve yoˬ. Anˇ tuˬ laiˉ cuˬ te ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ teˇ pawˆ Heˍroˆ k'awꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ 12 awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ htaꞈ k'o aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo te k'awꞈ sheh tawˆ la piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a hpawˇ chi hpawˇ nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve, hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, laiˉ ceuˬ te a laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ a k'oˆ ve taˇ jehˇ a k'oˆ ve, nawˬ te cawˇ ve kanˉ nawˬ te chehˇ a k'o, nawˬ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve nyiˉ tiꞈ taˍ ve chi awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ ve. Hkuiˉ zuhˬ ma peuˬ teˇ hkeh kaꞈ, yawˇ yaˇ paw ve awˬ yanˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ ehˉ paw g'a tuˬ ve aꞈ, shaˍ bawˆ paˍ ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ tuˬ maˇ heˆ, laˇ laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ maˇ heˆ, aˬ miˍ toꞈ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ maˇ heˆ, yawˇ po k'oˆ ve a yeˇ maˇ uiˍ. A yeˇ uiˍ ve yawˇ oˇ peˬ hk'aw cawˬ ve yawˇ ve awˬ yehˉ chi paw g'a tuˬ ve, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh oˇ ve ceh dawˇ nyi leh paw chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve, hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaw hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, te loˆ loˆ tuˬ loˍ ve, te chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ a ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a maˇ tawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ te chehˇ a sheˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha pa laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa laˇ htehˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ laˇ htehˇ te a k'oˆ ve k'oˆ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha maˇ pa laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a kiˇ jaˇ ve, hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ cehˇ daꞈ htehˇ te a k'oˆ chehˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'o leh, ngaˬ lehˬ te jawˇ ve hk'e le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te jawˇ meuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve te jawˇ meuˬ hk'e te chehˇ-a. Nawˬ chi hk'e te chehˇ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha pa baˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ G'uiˬsha cawˇ te cawˇ ve hk'e nawˬ maˇ te k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ pa laˇ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ nawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ la htaˇ ngaˬ hui bon kanˉ te-a k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ hk'e ve haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh, te cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve, nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui te cawˇ ve te jawˇ meuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve bon lawˬ ve, bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ jehˇ leh te chehˇ-a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te chehˇ-a ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ pa k'ai puiˉ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ la htaˇ ngaˬ hui te-a k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ leh k'ai tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ maˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, nyi ma maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ leh huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ ve maˇ k'oˆ, g'a toˇ g'a yeˬ ve maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'a k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la ve, dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha la ve awˬ bon, G'uiˬsha geh cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˇ nyi, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu htaꞈ paw piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chehˇ leh ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ hk'oˆ maˇ g'a mawˬ kaꞈ naˍ paw g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, ha k'aˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai tuˬ ha peuˬ baˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpaˇ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ha peuˬ baˬ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ bon lawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ